ebong Bangladesh ni borok tabo phaiwi voter list o bumung tisai tongphaio. Nwng protect khaimankha? Tipraland ba Tipra Mothani a dabi bai protection khaina mano? Nwng sanai ta ADC ego statehood le mano. Statehood ani thani somosto chini thani administrative power. SDM, DM joto ni chini yago. Ta Mohanpur DM no ang kok khwnai re mano. Ari ko SDM no. Bo ani kok khwnanai, bo samni kok khwnanai, tao montri Ratan ani kok. Bo rokno chwng thangnai 3 tarikho Delhi o Jantar Mantar dhorna rikha, Federation for New State bai kobokjagwi, aro jotono thansa wngwi sanlaikha, aro kwtal hwnkhe Kosal rajyo, goni Andhra, goni Odisha-ni borok phaikha, ar Uttor Andhra Pradesh-ni bo Meta Rama Rao bo phaikha, hwnkhe Adibasi, goni Gujarat-ni Adibasi State Pradesh sanai Mithal, tai Vidarbha, Harit Pradesh aborok bo phaibaikha, phai chwng adino 10ta ni simi 4ta dhorna rwlaikha. Dhorna rwma swkang ang Prime Minister, Home Minister ni office o joma rwkha memorandum, tai Congress ni ongkoni President thani bo rwkha, Nitish Kumar ni yago bo rwkha. Rwi kai phaikha, kai phaima yagulo tabuk chini common je tao Federation for New State bo je state sanai rokni kaisa memorandum swnamwi bo sombar o rwnani bagwi ani soi bo narwgwi rwkha, abo rwjaknai. Hwnkhe aro kok hai se tabuk jotono, joto jani ja dophano mwthangna bagwi jotoni statehood sanai tongkha. Mithal hwnkhe borok actually Brahmins. Borok khai Jadhav rok bai ba OBC rok bai norjagwi tongkha. Aborok khai bongni aroni somosya. Kunja khai jat kotor mane Brahmins rok jat chikon rok bai kusupjagwi tongo. Abtwi rok hai khe nukjakha ta. Abono jani ja ikoni tamchome state ni jani ja kaisa problem abo hai bwchakha. Hwnkhe chini problem bai to tei korun ebong uanama singcha. Abotwi norok nong thani bo rohorjakha. Ano sangbadik jokhon thwngphuru ang sakha, bo chini map naikhe no obo bahai wngnai. Abo nong abo to konti guaisa. Hwnkhe aphuru khe ang bono Pondicherry ni kok sai khwnakha. Aphuru khe, yes, bwslai ma warkha, yes, thik no. Abo no wngwi mano hwnkhe bahai khe obo wngmaya wngnai ba. Abono, abo to Indira Gandhi jokhon 1984 o 23rd August o se obo chwngno riklangma tlai. Abo to Mizoram bo, abo bar bar abono ma khorchao. Mizoram bo agi Sixth Schedule tongmani. Wngkha bo Nagaland bo Tuensang district tongmani. Tai Meghalaya bo Garo, Khasi, Jaintia tongmani. Abono wngwi mano khai chini khai tamo wngmani amba. Chwng to abo jaga sokha chwng microscopic minority tai bo minority wngwi genocide wngwi thanai. Aro chwng statehood manai. Oro power o thangnani, montri to naharnani, MLA wngnani, ei naharmung bai chwng agoya. Abo khai chwng chini uansukmani. Federation angkoni tamo chwng statehood demand committee ni. Sir, tabuk norokni all India o statehood sanai rok bai dol khlai norok memorandum bo ri laikha. Tumungno statehood sanani jorao ba demand khaiphro, andolon khaiphro, jwngjal kosto potripot phaiphro, je statehood norok je demand sanai je dol baya khalai tongmani, a jora ki halok tido mano, loge songdo mano, bomo hai uansuk? Nor to taklai MP jitikha hwnkhe parliament o se tisanai lai borok. Romni tabuk je 22ta rajyo thandini 22ta le chwng manan ble. Abo to parliament o tisajaknai, aphuru to bongni simi tisaglak, chini o statehood Tipraland obo tisajaknai ble. Haikhe chini kaisa lama mankha ble. Chwng to agi bono, bono, bono thangwi samai maya ang jemon 2014 o goni Telangana ni MP no thangwi map mo joto rikha tisaya ble, saya. Karon borok bong paikha. Aptwi even Shiv Sena no bai malaikha. Kwbangma MP bai malaikha. Haiphano borok, karon bini buma thwiya ble. Buma khai chini se thwilai Tiprasa rokni. Khe chwngno ma kapta. Aboni bagwi jwngjal phaikhe to jwngjal chwngno ma thamungnai. Bo thamung pai hinwi wngya chwng jemon Urpati phuru. Agi chwngno TUJS khlai phuru Naga Mizo tini ukulok tongo hinwi potrika o swikha. Chini kok rogo swikha. Kintu amo hoito nang phaiya ble. Nini nwngno tamo ani ama thwikhe angno bali ma songnai. Ani babu thwikhe ang no balwi ma songnai. Para protibesi nok, nok song nok ori phaiye no. Haiba nwng le balwi ma songnai, nini nwma ba nini babu no. Abo ta ani wngkha bwle khaita, khaitai bwle, a khaitai to nini. Tiprasa no mwthangna mwthangya khaitai Tiprasa rokni. Buino no hoito a bongni nango hwnwi sahorano. Kintu khainai to chwng tongna nangnai bwle. Tabuk Tiprasa rokno phiyokna hwnwi omo hai kheno demand kwbangma bosor ya romwi no tisajagwi phaimani yagulo. Tabuk o present situation no nukjagwi tongo. Tipra Motha bo haino Tipraland sano, Greater Tipraland, IPFT bo sanwi tongkho, TSP bo sano. Omo hai songothon NGO khlaino Tiprasa rokno phiyokna hwnwi sanwi tongmani yagulo songothon kwbangmano achai tongo. Phiyaba tabuk nini bwkhaktwi bo nwng omo hai Delhi rogo thangwi chaitogwi tongo statehood nanani bagwi. Thinango bomo hai nuk omo hai rokno joto pal kha sanani na janjar sankha khe tiro mano bomo hai sokti rok. Pal khe sanai rokni bisingo naharmung thansa da se ma naigrana ang. O RPI borokni sanma bai ani sanmani chini sanmani ek da. Abo ma nainai. IPFT no nugwi paikha ang borok tai khun khujale borok to totally wngkok thaka. Dead. Tipraland ni bagwi borok totally dead. Ebong tabuk wngkha bo rajani abo going to be dead, bini demand. Bini MLA, MLA, MLA tongnai, kintu bini movement dead wngnai. Hwnkhe RPI to ang si tongo, bo bwswk jora thanai. Agi bo bolong tong borok khe bo, aphuru khe tam khaikhe la. Bo tam khaikya. Ta khai tam bini tam jani tam bo tam san tong tabuk ang thik bini amo naijakliya. Yok sanani ter panda. Yok sanani, butwi yok sanai. Tiprasa rokno yok sarinani. Yok sarinani, baki yok sarinai. Na songbidhanni kunu dabi twi, na tamo. Andolon khai. Andolon na amro. Andolon to khainani to kaisa demand gana bole. O andolon khe chwng yok sanai. A andolon le bini tam demand. RPI ni demand tamo? Na borok mungsa sano. Yok sana khai tongla ang to, omo to chwng to yok sanani no. Yok sana khai statehood based on Sixth Schedule under Article 2 and 3, Sixth Schedule base khai. Kintu clear bole. Bini khe tam clear. Ang o khebo naijakliya bini abono. Tabuk norokni statehood committee ni bwkhak twi central Delhi o to norok Jantar Mantar o dabi tisakha. Tipra haste bo bahai movement tongnai norokni strategy bahai. Centrally norokni khe committee khe khlaijakha. Central ang saka kaisa no mane bwskangni Christmas ni swkang chwng khlai painai. Centrally to age to wngkha khaikha, statehood demand committee hinwi chwng kaisa wngkha khaigra kha, committee khaikha. Abo kha ano chairman, Japuno convener khai chwng pura tamo khai political party hai bung wngkha rwui president DS tai vice president hai rok khai khlainai ta. Even advisor bo tongnai. Norokni bwskangni salo norokni je committee ni strategy bahai wngnai je statehood no twi. Oboni strategy wngnai bororok nango. Omo hai khe aswk din thokok lai kha, thokokjagwi tongkha. O phona le agini simi statehood san tongmani. Bini bodolo aguna nangnai. Ni ago bai khe ba mannai chwng khai. Ago khe ang bai khe mannai ba borok. Ani chini ukuluk to borok phai nangnai le. Borok kwrwi khe to ang movement khai manya bole. Kok kotor kotor khai simi sai wngya bole. Borok bana nangnai bole. Borok respond ya khle samno twi khaina ba. Tabuk nini Delhi o thangwi je Jantar Mantar movement khaimani pore, tamo tamo demand no twi no memorandum rijak kha? Chwng kaisa demand no. Kaisa demand tai kunu kwrwi. Kaisa mankhai jotono mano. Aro nwng hai Roman script, Roman hai script bai Kokborok hwnna nangya. Eko chakri kuta hwnna nangliya, kisu nangliya. Chwng kaisa mankhai jotono mano. Ang bai kaisa san tongo. Dabi kaisa statehood. Kaibwswk India ni kaibwswk state ni abo hai kwtal haste sanai rok aro manjak. Tabuk total aat noita manjakha, tai baki sokphai beliya. Abo kok kubui. Jeta ama nwngnai rokno obo saka hai bang bongni bo memorandum no bong narwkha. Common no ta, joto nini phayani phano common joto ni memorandum no narwkha. Borok rwnai. Sir, tabuk tei ba waisa phaising chwng naising naikha hwnkhe, Tipraland ni khorang tisawi kwbangma Tiprasa lukurokno andolon khailaio. Kwchar majao abono kokno narwkya khai chokrai chokrai thangma hai nugo. Tabuk nai naikha khe Tiprasani bisingo bwsa phalwi ma chamani, develop wngya wngwi tongmani, crime rok barimani, omo hai rok kwbangma si nukjagwi tong. Thinango Tiprasani future bomo hai khe uansuk. Taibo hamya wngnai. Chwng statehood maya khai, taibo hamya wngnai. Bwsa phalwi chamani obo to kaisa kuisa to taibo phalwi ma chanai. Statehood sanani hinwi loge riwi se omo hai khlai kwcharo chokrai chokrai thang khai Tiprasa rok tei bwswk jora tei kha kolok khlaiwi obono loge ri manai. Tiprasa rok statehood ni bagwi kha logya. Tiprasa rok power o thana bagwi se tongthok laio. Kha lokha hwnkhe AD IPFT o no BJP no thani adai khai mankhamu. Aboni bagwi da ang aphuru mane nanglaina nang ble. Bo sanya ang sanu, bo sanya chwng sanu wnglai tini no. Borok tini aphuru sankha khe to public sanya o thangkha ble. Hou hou. Je borok MLA wngnani kok tongmaya, je borok bwchanani kok tongmaya, bo bwchakha. Je borok IPFT songchaphuru, IPFT o puila o kwskwrwi, o demand ni tini tophan siya. Abo se tabuk hai wng tong ble. Even agino mankha ble, agi to INPT ni chwng kakna bo nangya ta. INPT tumung statehood demand no tisakhai, INPT ni IPFT wngna nangya. Hingkhe a tabuk je khwnamani TTC hingkhe bo abo more power to ADC abo INPT ni demand no wng tongkha ble. Demand to statehood kwrwi kha ble. O greater panda to bumung simi je greater, greater, kintu kwrwi kha ble. Hingkhe public to abo sisiya khe tang khaini ba. Abo to public ni bo to dayi tong ble. Conscious wngnani to public bo dayi ble, ani Aghore Debbarma ni simi omo daityo duty ya ble. Duty to joto ni no. Joto ma uansuknai ble. Hao, chwng hai le wngkha. Bu ha tong prithibi o Tripura o, mane Bharat borsho. Je dopha ni ha, buini dopha rok phaiwi, aro borok 70 bosor bong yago prosason nawi, tabuk Tripura o kakhwlwk tong phaimani. Sabo tong. Amtwi kuno instant da tong Bharat borsho o. Abo se tabuk nahar to, sudu hai khe wngya yok sama, yok sama wngkha wngya ble, silai bo romkha ble. Yok sari mamle ble, silai romnai rok bo chini han tam bangnai chini phailai wngkha. Phailai khe ble borok, chini han tam bangna hwnwi sanwi ya ble. Sanai rok bo indirect direct kasulai tong ble, ebong tao buddhijibi, buddhijibi hima rok bo kasui tong ble. Tipraland nangya, TTC kan chugo aptwi hwnwi hwnai tong ble. Bising bising chini o state demand kasunai bo tong ble. Kasui tongo, chwng saiman tongo. Hingke bipod to, dosa to oboni siming la, dosa sara, mane 13 lokho borokni dosa khunai. Obo khai uansuknani bata. Ta public rokni bwkhago kok achai tongmani, neta rokno puito khaino Tipraland ba statehood rogo loge rikha, khosa khonwi rang rikha, joto nangmani rikha, phiyaba neta rok kwchar kwcharo borokni lamano mwthak mwthak thango, tabo bo netano puito khainai. Hairok khe kok achai tongma o, nini kok phirokmung tamo tongnai sa? Ta khaito ta. Ang to a jagani ang drop riya khole, state demand ang drop riya khole. Ang jephuru sao statehood o borok sanya. Bo statehood naiya, bo president no malai phuru bo naiya, kobai rashtrapati bo malai phuru bo naiya, 2013 o ko dhorna phuru bo koni December maso Sri Dhormo malaio 13 tarikh o adin o bo saya, deputy secretary. Sajak lang ba, 11 bo bo saya. Saya ni sakha khe tamno sano to ang samno abo proof khaina, sable bichar khainai ba, bichar khainai o saka nahari tongnai, naikhlai tongnai bo simi se chwngno bichar khainai ble, tai kebo khaimaya. Public to mokol tongo, mokol kwrwi, khunju tongo, khunju kwrwi. Bor bisa se kang tang hinta, ano bisa tadi bang, ni da, bor saimaya ble. Ang bui hai bo kok kotor saimla, ano, ang bai, ano support de. Nong alada raijo kari nai ang saya kok kotor, ang kok kotor tani kok ya abo. Je rwnai sa bin thani se. Hingke to. Tabuk Tiprasa rokni bisingo kwbangma dopha yoknani, dopha phiyoknani, Tipraland phano tong, Greater Tipraland phano tong sanmungo. Ang se tei kwlai kha. Jephuru MLA wngkha, montri wngkha, kheno tai siniliya. Tiprasa rok omo hai jaga kok kachai tongo tabuk. Political career swnamna bagwi simi dophani kok sao, kintu MLA hai khe ba montri wng thangkha tai lukurokni bagwi hamkraini kok uansukya. Bo hai phiyok wngwi. Abo to nukjagwi tongkha. Nwng lama kasukha 10 din, Lengta tengta wngkha. Mankha mankhani bo wahan buhan tohan chalaikha, baji soklaikha, ma mankha, maya. Bono bisas khai 18 vote lekha bwlala, a dolno, a borokno. Hwnkhe public no khe ang kaham na. Je borokno vote rwkha bwla, ta khai nwng vote hor rikha, wngkono Rampodo no. A Rampodo se Khristan no vote rwkha na, bono baksa Khristan no ST ni, eko facility wngko khaidi, cancel khlaidi, wngkhai tongkha. Hwnkhe MLA tani rohorkha, MLA thaithamano tisaya, thangnai 5 bosor tisaya. Tamo member laithai laithai wngwi raja ni logi, bo tamo tisaya la dino. Ang montri yakarwi rinai, tobo ang statehood naio, hi tamo saya. Bo saka, member adino, oko Bidhan Sabha o sal tamno saka, bini MLA sa saka, saya. Hwnkhe abo nugwi tongwi, proof nugwi tongwi se siring khai tong khe ba abo bwtwi wngnai borok khe Maharaj, okoni Mahabharat ni ditiyo rastro da. Drupadi bostro horno khaijak tongbo, pungya wng tongma hai. Hai chwng tongma se ble chwng ba. Hai da, aboni nuk tong le, hwnkhe samno bisas, ta bisas, je borok no thokoi tongo, nwng bono bisas tai tong da, je borok sikok khai, manwi khok tongo, bono logi nwng tong da. Saka greater, greater hinwi tamo nukha bole. Ekta scope je thangnai abo bar bar sakai baksa chajaio. Thangnai Bidhan Sabha bo nwng kaisa ekdom strategy thik khai 20 ta seat bwsari rwkha hwnkhe da. Tini o obostha wngkhamu ebong borok bo sainya. Emang da MLA wngnai rok borok khoroksa phan sainya. Chitto bade. Tai jotton sainya chitto bade. Chitto simino sanchini tongo. Abo khe soi. Hingke Maharaj je aswk Tiprasano mwthangnai hinwi kabwi kami amchai rogo, jonosabha rogo kabwi sai tongo, Tiprasano mwthangnai hinwi. Khe bo Greater Tipraland sanya khe abo tamo bahai natok da, bahai khe nwng khe nungnai abo. Ang bo waisa san thangda Amitabh Bachchan hai. Ano Guwahati tlang thangkha, Ogur babu ani kidney half no derajak, ani omtwi omtwi derajak, ang bisi tongla, ani khub sori chaya, kisa phaidi malai lai hwnwi thangkha. Thangkha, kubui no hamya khe hamya hwnwi rare ramjakno. Hai phano lab samung tei kagoj yaphai rwkha. IPFT bai, IPFT bai wngkha motha kwthalaina hwnwi. Lab sa yapharkha, photo bo bukha, awai khe rwkha. Yang IPFT rok, nane je IPFT rok, abo nuk se ano, a party ni rwkhlai rwkha. Abo khai bui sai tongo, ayang waisa, ang to khari phai bole, ayang waisa, ang a kagoj, a bini letter receive khaimale tamo oporad khaikla. Kha khaikya na oporad. Hingke borok khai kaisa jolima tongo. JP Nadda phuru ang direct, direct glang tang phlang khai samani. Chwng statehood nango, statehood chara chwng tei baji riliya, chwngno statehood provide khaidi hinwi. Hingke JP Nadda bo to gosing thang bole, bo no hinya bole, yes, yes hinwi thang bole. Aro borok ano jolimani. Karon borok actually aro khoroksa phano Tipraland sannai kwrwi. JP Nadda phaiphuru khe sab sabo tongo aphuru je nwng je Tipraland sanphuru. Tong le kobo Prem Kumar montri tongo, Krishna Kanto tongo, Sindhu tongo, bini mung tamo se Prashanto tongo, tai kumui MLA rok tongbai bole. Kwbang tongo borok. Tipra Mothani phaising twi tongo. Adini Tipra Mothani phaising kwrwi. Hingke montri no saka, Prem Kumar no, "Baba, tamo oko maya sami a point o thang thangya bo." Hingke ulo khe ang ani o je statehood dimani point o thangkha ta. Memorandum submit khaikha ta. Hingke buibo dang dang nuk tongla ang tamo sa saya. Hingke ang tini amtwi rok mwlangnani hingke ba ang o Patal Koina haino Greater Unity hinwi ba kwbwi kok thai mankha mole. Thangino tong bole bo borok kwrwi, are ang to thokna thokya bole, tabo sokna bagwi thok thokya bole public rokno. Thok saya bole ang omtwi ya, omtwi sano, omtwi ya, omtwi kheya, omtwi kheya, saya bole ang khailengya. Chiro jibon mane thwiyasak MLA montri ba dabi adai ni khe ang sani to thanai bole. O dabi ni bagwi public phaikha ang dabi adai khe mangla to thik. Public phaikha dabi adai khe mano. Sir, tabuk public rok nini phaising yasi suri je kok achai tongmani, mwkhra wasok barma hai IPFT o waisa, Tipra Motha waisa, tabo haino hai Tipra Motha ni kogwi tabo hai hai statehood demand o tabo nwng sanwi tongo hwnwi. Hwnkhe tangwi yang waisa yang waisa sir Ogur omo hai wngna nang hwnwi lukurok question khai tongmani, oro nini kok phirokmung tamo? Ang ayang waisa wngya, ang Tipraland dabi goda bal thangkai, aro thangphuru goda balwi thango, yang thangphuru goda balwi thango, naiba Tipraland sanai kwrwi. Ang to Tipra Motha wngya khule, ang Tipra Mothani kuno executive committee ni sodosyo na ani kuno post tongo, ang hoito support khlaikha ta. Rajani Greater Tipra ni thangkhe bono support khaikha ta, ang to aro executive body ba aro organization, kono organization ang to phaiya bole. Ayang waisa, ayang waisa ma to abo aptwi khai tabuk ang yak suya ta, Congress waisa, BJP waisa, INPT waisa, IPFT waisa, amtwi neta gila ma tong le tabuk. Ang yak suya. Ano khai yasi surbai ta, ang to si tongo. Karon samung khaina hwnkhe to yasi sujaknai no. Abo ano correction khlaimo, bono khe hambai si rwo. Ano lama taibo kepleng khe himnani bagwi borok ano somolochona khlaimani, ang borokno hambai si rwo. Bo de ai sanai rokno ang hambai rwo. Keno amtwi khe ani sai teibo wngkho tong bole. Ang to Tipraland yakarwi kumuni dolo thangya bole, thathangkha ang BJP thathangkha. Tipraland ang nailiya, norok bai ang tongnai. Thathang abo khe ano nwng sadi ta, wasok barma hai tamo ang borok barkha ba. Tipraland sanani bagwi neta nango. NC Debbarma bo wng tongkha. Mane thangtwi tongtwi tongkha, nwng phai hal longphaidi. Orono, iko oro khe ani bwrwi achukjak, ang khe uyang achukjak, oro khe Kisong Kanto, ani bwrwi khe cancer. Bo sakha, "Ei, bahai bongno, nwng to thokokjak sukha, bobai, bobai, tamsa aswk bwkha pat, bwkha lai, lai nwng," hwnwi hwnwi bo. Hwnkhe basu wngya. Tamni tala, nwngno hal ma romnai. Hal da romkhe GS number 2 organization, GS number 1 administration ri tongkha. Ta khai chaklai khala, ta Sopon Debbarmano full fledged GS rwkha bwla tla. Sopon ni da statehood sanchini dedication tong, na ani da tong? Ani da tong? Ang tabuk simi san phaimya da. Ebong o dabi Biswa Debbarma puila utthapan khlai phuru simi o dabi ni twi ang awai khaikha, twrwk twrwk khe awai khai tongo. Tongo Biswa Debbarma boibo. Tiprasa rokno mwthangna bagwi kaisa kwnwi lama. Hwnkhe ang to tini ayang waising to Tiprasano buma bwsarokno charna bakhai kebo bo seleng mango. Kaisa ulo khai ang tamsa wngkoni jumidar nango bo seleng mangwi o. Tai kaisa no bo seleng to bwsarokno charna. Hai khe seleng khatina naima hai khe ma khati ble ang. Kintu aro ano to ekdom okeju khai tongkha. Wngko tamse bo IPFT tau lasa ang thaphuru. Ang kun kuliya ble. Borok manglai tong ble. Kun saya borok khailaimani rok. Tam kaisa, kaisa phaimani aphuru tano kun khlai bini bumung pok thangkha. Central ni. Borok kimi thanglaikha. Hwnkhe tamo khaini labo. Bui hwnkhe ang tamo khaini ba. Hwnkhe buini no naita. Member bo to tabuk yasi suima to Tipra, IPFT ni Tipra Motha wngkha le bo khe aro ayang waisa, ayang waisa da. Bo to dabi saliya. Member sa saka bo tau dabi, bo minister tongphuru tamo khaila. Hwnkhe abo khai nukya. Samno khai nuk je soi soi chiri koi kap tongnai wngkhai discourage khlaio. Kwbangma borok ama ang saimano ang discourage khlainai rok. Karon asol samung khe kothin obo. O samung belai kwlaiya. Karon jaga kwrwngsa o oro statehood demand khai tongnani abo onek kok kotor. Abo sangati onek kisu nini khlaiwi tongo. Abo se khlai nwng ready khai ma tongnai. Sir, tabuk post position hai khe ba kaisa thai jaga aswk hwnkhe official ba jephuru no Tipraland hai khe ba statehood demand ni khorang tangwi tisai maya ong. Jephuru o public rok thani o puila party phano wngkha, public rokno vote phan sankha, aphuru hwnkhe khorang kotor kotor kha sanwi tong, sai tong. Oboni tamo reason tongna sir? Acha, IPFT o bu neta neta ekdom alada rajyo naio hwnwi prokasyo jonosabha o grum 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 khai saka. Tao ang nokno swngo, totong. Ang tini kok kotor sao, Bidyut, ang Krishna Kante bade, hwnkhe bini mung tamo thikamo Buddha Debbarma bade khorokbwswk leader tong. Abo hai khe dang dang khai sanai. Kwrwi ble, chwng dang dang khai sana ble. Ebong je sanai ta abo nokoila se ble. Bo sin siya, Tipraland manghai tamo, tamo wngya bo sin siya. Borokni naharmung khai IPFT o jogdan rwi MLA dan wngmano kunu komui abo se bongni naharmung. Takhwi tang dang sijak bai khe ble. Sijak ya da, je MLA wngnai rok jotto no amtwi sile, ei Prem Kumar buphuru phai, 16 da 17 se phaio. Ebong bo CPM ni sompadok se tongmani, local committee ni. Aro candidate mai wng se bo phai ble. Hingkhe bono khe khechai nahaka. Nana haka. Ogo Prashanto khai. Nagi bo tom tongmani. Ang Binoy khe thangwi bono IPFT o tuma ble. Ulo khai bo, hwnkhe sabono sabono rwkha bono. A chwla kaham khe chwla hamwi thangkha. Hwnkhe MLA wng paikha, MLA ni uddesho se Tipraland ba Tiprasano mwthangnani kuno naharmung kwrwi. Abo khe swbai swbai tabukbo nukjagwi tongo. Twma IPFT o, twma Motha o. Khorok bwswk ai Mothani neta iko Maharajano bari, "He, chwng statehood nango," hwnwi sara sasa Greater Tipraland chwng nango. Chwng interlocutor no nangya, constitution solution no nangya. Nwng direct statehood ni 2 and 3 article sadi ni khorok bwswk chirikhogwi bwsai saka bong dolo. Sa saka. Even chini MLA Chittoba sa saka saimiya. Bo phan sana nangma ta rajano. Chwng statehood se nango, nwng interlocutor buya, constitution solution buya, nwng obo sin nango ni sana nangmani. Sajakya. Bo bathong bari tongo, raja bo raja, hwnkhe rajtontro ni ekta style, a style besi choli tongo bobo. Bo to oro democracy style choliya bole. Bini tabuk sabo bo one man one post bole tabuk. Kebo kwrwi. Obo hai khe kuno party choliya. Je kuno party. Bini kaisa executive committee, discussion, advisor, ebong Indira Gandhi se Sarada Prasad bai PC Alexander advisor tongo Indira Gandhi ni amalo, Indira Gandhi ni. Aptwi kwbangma tau ungkoni Modi rok tongma ta. Hwnkhe nini le tam tong? Thangkha phaikha, thangkha phaikha, kapkha, yang buma bodol rok kaplaikha, wngkulaikha. Nukgano ulo. Salsa nukgano, bubutwi khe nung nukgano aphuru. Kapmani, butwi khe kap, nukgano haino langkha mukti phainani kokya. Nwng ki kubui Tiprasani mukti nanai. Mukti nakhai ni laga, nini jaga thani, 2023 no sijagwi thangkha. 42 ta seat rikha. Upper hand rikha BJP no. CPM, BJP, Motha hwnkhe seat balai balai khai nini Motha no nangkhamu. Motha nana mano 16, 17 ta phaikhamu. Phaikhamu. Ekok bwsa khai, a baki jaga Mohanpur rogo bwsari rang ri swbailai tam lab ba. Khati khe belai chwrai rok, je party khainai rok IPFT ni, ari o Tipra Motha ni Kamalpur, Mojilispur, Koilanpur, Teliamura, khati kana belai, jan jan gari kalai khana le, ko abo tam dikhe mo, ko ta, ko abo magna se thangsi o, huda se thwi kochok si, mane kolom thwi kochok si o, kuno movement ni, kuno Tipraland ni bagwi. Abo porishrom khlai liya. Just wngkona bagwi se khaio. Sir, tabuk Tiprasano mwthangna hwnwi no statehood sankha, nwngbo tabuk sanwi tongkho. Tabuk tumungno statehood kwbwi kwbwi soi manri soknani Tiprasarokno hwnkha khe, nwng bomo hai bisingtwi lama thanai, bomo hai khe movement khainai, bahai nini future bai khe uansuk. Public jephuru Tipraland no nango, bomolo hoki khlaijago uko muphu khai, kerang hai, aphuru, aphuru aphuru strategy swnamnai ta. Abo tang saichung la leader tei kubuni chwrai rok phano phaino, ani soho party rok phano phaino, ao nango. Chwng kwrwng sangwi ei strategy swnamnai ma khlainai. Aphuru na hoito tabo ang saichung norok nuk tongkha. Ani boyos ni bising ba khai tongnai. Ang to tini uswkang statehood sanya bole. Ang to 2009 ni simi statehood abo, aboni age da sama chwng tongphuru simi borok sajak. 2003 rogo. Sajak da sama, tau Robindra GS, da Nogen, Omiyo, ebong NC Debbarma jotono sajak ang. Statehood nango Omilyo bai, Omilyo master kwnwi. Thangwi sa sai bole. Phai nango. Da bisa hai salanga. O phari ti sal chini. Tabo 43 bosor wngkha. Wngkoni ADC ni omor. Tamnai. Direct fund, fund. Fund ni rang tong phano rang rohiya. Abo thamni yang state government ni yago. Bo nwng bono buphang bulai di, tophang tolai di, bo rohiya. Nono kisa, kisa rohori tongnai, chai tongdi. Nwng nango hajar, bo nono 500. Tongdi ta, bijang se hingka. Karon abo duita dophani dondo. Bo nainai ani nongni Tripura no ADC, RSR jotono capture khaina hani de mamino. Abo khe bong target. Chini khe target kwrwi. Kwmakhai kwmakha, thangkhai thang, tongkhai nok, tongkhai tong, simano maisinglai tongo chwng khai. O obostha se chwng Tiprasa rok. Borok khai joto ADC tongmani totally subung bainai, ebong Bangladesh ni borok tabo phaiwi voter list o bumung tisai tongphaio. Nwng protect khaimankha? Tipraland ba Tipra Mothani a dabi bai protection khaina mano? Nwng sanai ta ADC eko statehood le mano. Statehood ani thani somosto chini thani administrative power. SDM, DM joto ni chini yago. Ta Mohanpur DM no ang kok khwnai re mano. Ani ko SDM no. Bo ani kok khwnanai, bo samni kok khwnanai, tao montri Ratan ani kok. Bo hello, mo mono koni voter list tisai di, mono mono Aadhaar card ridi. Bo sana nangya, bini PA no sankhai se kapi wng thangnai. Ayang tongmani, Bangladesh tongmani a borok khwnano voter list o bung tisai phainai. Nwng protection khai manai. Nwng raja kap khai nwngo haida. Bini naharmung le bwswk jora. Bo ki bai, born and brought up statehood nango hwnwi da bo o Tipra Motha swnam ba. Bini TV wngkha ani wngkha tongo mobile o bo Tipra no dui khondo wngna nangya. Political power bai what kind of political power? Bukti political power bai nwng Tiprasa rok mukti rwna abo sadi. Clear khe sadi nwng. Hai khe public rok bo hai mwsaka raja raja hwnwi kaplai khe wng lang ble. Kama thakdi ta, kama thakdi, swlwkma thakdi, jaga himdi phaidi, khailainani. Tamo wngkha, o chuan hanai o mami wngkha chuak songjagwi thangkha mami rok joikhe mai se ble, hai chwng tong se ble, rwchapmung kong bojro. Thangkha ta. Chuan hamya bai chuak songjak mama, mami rok aswk kochok thangkha ta kwma su. Tabo political front o je tongnai, yang state government ni phaising ba hapang ni phaising hwnkhe, development si khaina nango state ba omo hai rok, abono important riyawi omo hai khe khorang tisajak tongma o. Tongmano development ni fund direct rok rikha ba fund rikha hwnkhe obo bai khe Tiprasa rok khe mwthangjak da thangma. Development ni fund bai, rang bai chwng, rang to nango, mwthangjakya. Kaisa hwnkhe no abono abo phaio statehood demand. Aro whom, whom can do everything. Without whom, amo useless. Borok whom tongo bai nono kiriya tabuk. Tini borok khoroksano arrest khaimani no, "Ei, yakari diba?" hwnkhe yakari ma rwnai. Aswk Chief Minister ba je Home Minister ni power. Nini to tongo abo. Nwng ta kebo romjak khai sabon thang thainai thana. Thana nini kok na naiya kok. Bo mungsa khaiya. Kintu Chief Minister sir khe, PS sana, Chief Minister sana, abono phiyok di hinwi sadi ba. Ei, Chief Minister sao, abo phiyok di po, yok na. O hum, tamsi buji langliya ba. Biyango thangkha o bororok, tamo wng tongkha, bukti khe party, party, jati, jati wnglai tongkha. Abo ba, uanama siksa ble, obo sabo jani khlai tongkha chokro, abo kun sai maya.